Видам да имаш нога. А си се загледала у негове пике? Да, нема пик. Кај па? А си не на лепке падла? Тут не лепк нема. Не? Пол те па на картице добу. А си со исти куп по цени трико сам да те заведеја. Ја, се поскусио. Ампак не Хофер. Брез картиц звестобе, брез збирање на лепк. Хофер – највиша каковост по најнижих ценах за всакогар, ведно од првега коса далје.